Fundi Norðurskautsráðsins er lokið og utanríkisráðherrar aðildarríkjanna halda nú af landi brott. Rússar tóku við formennsku í ráðinu af Íslandi. Sergei Lavrov, utanríkisráðherra Rússlands, fór fram á að Ísland drægi sig út úr refsiaðgerðum sem vestræn ríki hafa beitt úr Rússland á undanförnum árum. Forsætisráðherra segir að afstaða Íslands standi óhögguð. Eftir 1-2 vikur verður hægt að fara eftir aldri við bólusetningu við koronaveirunni. Þá verður einungis bólusett handahófskennt. Örfínt svifrig frá eldgosinni í Fagradalsfjalli lúrði yfir höfuðborginni í dag. Heilbrigðiseftirlitið varar við gosmengun í hægviðrinu á suðvesturhorninu næstu daga. Ekki er mælt með því að börn sofi út í vagni. Seinni undankeppni Eurovision fer fram í kvöld við óvenjulegar aðstæður. Íslensku keppendurnir þurfa, eins og aðrir, að horfa á framlag sitt í sjónvarpinu. Komið sæl, formennsku Íslands í Norðurskautsráðinu lauk í dag. Rússar hyggjast halda áfram á sömu braut og Íslendingar, en vilja þó endurvekja samráðsvettvang fyrir æðstu yfirmenn herafla aðildarríkjanna. Utanríkisráðherra Rússlands hefur áhyggjur af hernaðaruppbyggingu NATO-ríkja umhverfis Rússland. Ekki var að sjá á fundi Norðurskautsráðsins í morgun að mikil spenna var á milli stórveldanna sem berjast yfirráð á norðurslóðum. Það var samhljómur með ráðherrunum að bregðast þyrfti við loftslagsbreytingum sem hafa gjörbreytt lifnaðarháttum íbúa á svæðinu. Ráðherrarnir og talsmenn frumbyggja sem margir hverjir tóku þátt í fundinum gegnum fjarfundabúnað töluðu fyrir sjálfbæri þróun sem var lykillinn að því að tryggja afkomu og velsæld á norðurslóðum. Margir ítrekuðu einnig mikilvægi þess að norðurslóðir yrðu átakalaust svæði líkt og það hefur verið í aldanna rás. Rússar tóku svo formlega við formennsku í ráðinu í lok fundar. Sergei Lavrov, utanríkisráðherra Rússlands, þakkaði Íslandi fyrir gott starf og sagði að haldi yrði áfram á þeirri braut sem Ísland hefði markað. Hann sagði þó að vilji Rússlands stæði til þess að endurvekja samráðsvettvang æðstu yfirmanna herafla Norðurskautsríkjanna. Sá vettvangur var til en var aflagður árið 2014 eftir að Rússar innlimuðu Krímskaga. Lavrov sagðist ekki hafa fengið viðbrögð frá kollegum sínum við þessari hugmynd, hvorki nei né já. En Rússar ætluðu að skapa aðstæðu til að endurvekja þennan vettvang. Tóninn í Lavrov var heldur harðari á blaðamannafundi sem haldin var að loknum fundi ráðsins. Beindi hann spjóti sínum einkum að aðildarríkjum NATO og myndist sérstaklega á aukna viðveru Bandaríkjahers í Noregi. И, конечно, нас прежде всего тревожит то, что происходит у наших границ. Норвегия это наш ближайший сосед, с которым у нас очень добрые отношения, но проблемы, связанные с нагнетанием военно-политической напряженности в силу развертывания иностранных войск в Норвегии и в Прибалтике, они остаются. И помимо... Guðlaugur Þór Þórðarson, utanríkisráðherra, ítrekkaði þá stefnu að varnarmálum yrði haldið fyrir utan störf ráðsins. Enda hefur það sýnt sig að sú ákvörðun þeirra komið að stofnun ráðsins hefði verið rétt. The organization is like it is and I think it's important it stays that way. Everything else that we can do as nations to lower tension and see that we stability is something that of course should be looked very positively into, but I think it's important to keep the Arctic Council as it is. Fleiri deila áhyggjum utanríkisráðherra Rússlands og Íslands af auknum hernaðarumsvifum á norðurslóðum. Utanríkisráðherra Finnlands sagði eftir fundin í dag að vígvæðing væri ekki besta leiðin til þess að draga úr spennu. Well, that worries me if Arctic area comes this kind of new arena for investments to military and new military technologies and this should be of course kept as peaceful area and where this kind of military competition would not take place. We also of course have noticed that it's not only the Arctic Council members or Arctic countries that are involved in the growing interest, even military interest in the Arctic areas, but also some Asian countries and so forth are very curious about the Arctic, want to use the opportunities here and so forth. So there are more and more tensions maybe and we have to of course respond to those tensions.
but our military activities the best way to lower the tension? It's not, and I think it would be very important that all parties restrain from adding any military threats or military activities in the region. Albert Jónsson, stjórnmálafræðingur og fyrrverandi sendiherra bæði í Moskvu og Washington. Hvað finnst þér standa upp úr eftir þessa fundi? Já, hvað varðar fund Norðurskautsráðsins, þá virðist hann hafa komið vel út og formennska Íslands gengið afar vel. Það var stendur upp úr í dag að það var birt svo kvöldu stefnuyfirlýsing, hinn fyrsta í 25 ára sögu Norðurskautsráðsins og í henni felst svona meiri pólitískur þungi inn í starfsemi ráðsins sem við byggst mjög mikið á embættismönnum og sérfræðingum. Síðasti fundur, ráðherrafundurinn fyrir tveimur árum í Rovaniemi í Finnlandi, hann eiginlega fór út þúfur vegna þess að það náðist ekki samkomulag sameiginlega yfirlýsingu. Þetta hefur verið allt annað. Já, mikið rétt. Fundurinn í Rovaniemi, þar náðist ekki samkomulag loftslagsmálin sem eru fyrirferða mikill málaflokkur í starfsemi ráðsins vegna andstöðu þáverandi bandaríkjastjórnar, Trump stjórnarinnar. En núna er sem sagt einingin komin til baka og hægt að gefa út sameiginlegar yfirlýsingar, en ég myndi nú telja að menn eftir að gera ráð fyrir því að loftslagsmálin eigi eftir að koma aftur og jafnvel valda einhverjum deilum eftir einhver ár. Og þarna nýtti nýr utanríkisráðherra Bandaríkjanna tækifæri til þess að hitta Sergei Lavrov. Þetta eru náttúrulega kannski stórpólitísk tíðindi. Hvað finnst þér mestu tíðindin af þeim fundi sem þú veist um? Já, fundurinn auðvitað af þeim textum sem maður hefur séð og yfirlýsingum sem menn gáðu fyrir fundin, hann fer auðvitað fram og með bakgrunn sem að er styrð samskipti þessara stórvelda. Hins vegar, eigum eftir að sjá hvað gerist, en Peskov, talsmaður Rússlandsforseta og nánast samstarfsmaður hans, hann sagði að fundurinn hefði verið skrefi rétt átt og jafnframt að nú myndi Putin forseti leggja mat á þennan fund og niðurstöður hans og í framhaldinu ákveða hvort hann sagtist eftir því að það yrði haldin leiðtogafundur hans og Bidens forseta sem er verið að tala að gæti orðið í næsta mánuði eða í júlí. Þannig að þessi fundur gæti hugsanlega verið eins og höfðafundur í 1986 svona undanfari einhverjar þýðu á milli stórvelda. Já, má orða það þannig og menn var, Lavrov sagði sjálfur að fundurinn hefði verið uppbyggilegur og ég hafði tækifæri til þess að afla ákveðna heimilda viðræður inn í bandarísku sendinefndinni og þar voru menn tiltölu ánægði með fundin og töldu hann hefði farið í grunninn vinsamlega fram. Albert Jónsson. Við þurfum að bíða og sjá hvað gerist. Já, Albert Jónsson, kæra þakkir fyrir að vera með okkur í beinni útsendingu. Og talandum Sergei Lavrov, hann nýtti ferðina vel. Hann hitti Katrínu Jakobsdóttur, forsætisráðherra og Guðna T.H. Jóhannesson, forseta Íslands, á fundum í Hörpu í dag. Já, við fórum með þetta yfir bara formennsku áætlun Rússlands í Norðurskautsráðinu og málefni Norðurskautsins. Við ræddum líka horfur í afvopnunarmálum og það svona vekum hann í bjartsýni að það virðist vera svona mikri tónn að komast í þau mál, bæði frá Bandaríkjunum og Rússlandi. Rættuðu stöðu mannréttindamála til að mynda stöðu LGBT-fólks og meðferðin á Alex Navalny? Við rættum ekki sérstaklega á mál Alex Navalny, en við fórum yfir mannréttindamál og sérstaklega jafnréttismálin. Kom eitthvað beinu frá rússum að við endur skoðum þáttöku í refsiaðgerðum? Það er bara á góma og það er alveg ljóst að Rússland hefur þó afstöðu að við ættum með mitt að draga okkur út úr þeim refsiaðgerðum og ég fór bara yfir afstöðu Íslands í þeim efnum og af hverju það er standi yfir. En að það er standa óhakar? Það er standa óhakar. Rússar segjast munu leggja mest áherslu á þá nálgun að hafa umhverfi í öndvegi og gæta að hagsmunum frumbyggja á norðurslóðum. Og það hlýtur að vera fagnaðar efni að sú sé stefna þeirra í orði og svo sjáum við hvort hún verður ekki örugglega eins í verki. Við ræddum líka aðeins þau áform að hér rísi kirkja rússneska réttrúnaðarsafnaðarins og vonandi að það komist gangur á þau mál. Og svo gátum við líka leitt talið að veiga minni þáttum. Sergei Lavrov er mikill stuðningsmaður Spartak, þess ágæta knattspyrnufélags í Moskvu. En ég gat tjáðanum að við Íslendingar væru nú frekar á bandi CSKA Moskvu því þar leika
íslenskir knattspyrnumenn listir sínar, Hörður og hérna Arnór. Og við erum bara sammála að vera ósammála þar og það gildi víst oft í diplomatíu líka. Að öðru, hætt verður að bólusetja fólk í aldursröð eftir eina til tvær vikur. Og sóttvarnalæknir segir að þegar lokið verði við að bólusetja fólk í forgangshópum, verði eingöngu bólusett handahófskennt. Koronaveiran greindist hjá fjórum innanlands í gær, þrjú þeirra voru í sóttkví en mjög nýlega. Tvö smit greindust á landamærunum. Smitin innanlands er að breska afbreiðinu en það greindist síðast hér 9. maí. Óttastu að smitum fjölgi núna? Já, ég býst allavega við því og mér finnst það líklegt að það geti gerst. Það er náttúrulega verulega margir sem hafa verið bólusettir og þannig að það er ákveðið ónæmi í samfélaginu. Það nægir ekki til þess að koma í veg fyrir einhverja stórar hópsýkingar, það getur gerst. Rúmur helmingur landsmanna yfir 15 ára aldri hefur fengið að minnstakosti eina sprauta á bóluefni. Þórólfur segir að þrátt fyrir nýju smitin eigi var unnt að halda áfram tilslökunum á varfærin hátt. Er komin tíma á að sleppa grímum? Já, sko, ég held að sé alveg komin tíma á að svona aðeins að hugsa það. Hins vegar verði áfram grímuskylda hjá fólki sem þekkist ekki og situr saman í lengri tíma. Og afnám grímuskyldunar og er klárulega eitthvað sem að, er á teikniborðinu líka. Bara á næstu dögum, heldurðu? Nei, ekki kannski næstu dögum. Nýlega rannsókn vísindamanna íslenskra erfðagreininga leiddi í ljós að draga megi úr útbreiðslu smita með því að bólusetja handahófskennt, fremur en að bólusetja eldra fólk á undan því yngra. Greint hefur frá því að þetta standi til að gera. Verður þá hætt alveg að fara niður aldursröðinu? Já, það verður ekki bólusett í aldursröð, heldur við reynum við að fara bara svona tilviljunarkennt og nokkuð í þetta og til þess að ná hjarðónæminu sem mest upp, það er tilgangurinn. Og hvenær byrjar þessi slembu bólusetning? Það byrja bara núna á næstunni eftir eina tvær vikur, við erum að klára þessa fólki með undirliggjandi hérna áhættu þættina og munum síðan fara bara strax í það. Vonir hafa glæðst að samið verðum vopnahlé í átökum Ísraelsmanna og Palestínumanna. Bandaríkjaforseti hefur ótvírætt gefið í skyn að stjórn hans þykir nóg komið og Egyptar og fleiri þjóðir hafa lagt hart að bæði Ísraels stjórn og leiðtogum Hamas samtakan á Gaza að hætta árásum. Átökin hafa nú staðið í 11 daga og að minnstakosti 239 hafa beðið bana, 95% þeirra eru palestínumenn. Hamas liða skutu flugskeytum í átta Ísrael í dag eftir að hlé hafði verið á árásum í nótt. Ísraelsmenn drógu einnig úr árásum tíma en hófu þær á ný í morgun. Af þeim sem fallið hafa í átökunum eru að minnstakosti rúmlega 60 börn. Stjórn Hamas á Gaza segir að Ísraels her hafi hæft einu sjúkrastofnunina sem getur greint COVID-19 smita á Gazasvæðinu. Ad-Damar kama tushahid, Ad-Damar taqul annahu ضد وزارة الصحة الفلسطينية وضد عيادة الرمال وضد تقديم الخدمات للناس والمرضى وتقديم خدمات كوفيد 19. Benjamin Netanyahu, forsætisráðherra Ísraels, sagði í dag að Íranar hefðu tekið þátt í átökunum. Iranian forces launched a drone, armed drone, which our forces intercepted on the border between Israel and Jordan. And that, I think, says everything on the true patron of terror in the Middle East and in the world, Iran. Netanyahu lét þessi ummæli falla eftir fund með Heiko Maas, utanríkisráðherra Þýskalands, sem kom í dag í heimsókn til Ísraels. Maas hvatti til vopnahlés fyrir heimsókn sína, en lýsti yfir að Ísraelsmenn hefðu fullan rétt á að verja sig fyrir árásum Hamas-líða. Íbúar á suðvesturhorninu þurfa að vera vakandi vegna mengunar frá eldgosinu í Fagradalsfjalli næstu daga. Ekki er mælt með því að börn sofi út í vagni. Það fór ekki mikið fyrir fjöllunum í kringum Reykjavík í dag. Heilbrigðiseftirlitið varar við mengun af völdum brennisteinsdíoxíðs frá eldgosinu á höfuðborgarsvæðinu næstu daga. Mistrið sem við erum að sjá núna í dag virðist vera svona mestu leiti komið frá eldgosamengun og þetta er einu mjög fínt svifrik og þá er þetta líklegast
er þetta frá sem sagt öskumistur sem hefur komið út á sjó er að koma aftur, myndi ég halda. Þetta er örfínt öskumistur, minni svifryksagnir en koma frá til dæmis nagladekkjum. Fylgir ykkur brennisteins díoxíðsmengun. Mengunin getur komið yfir höfuðborgarsvæði í háum mengunartoppum sem ganga oftast fljótt yfir, en í hægviðri eins og í dag lúrir mengunin yfir. Miðað við langtíma spá gætu þessi skilyrði komið aftur upp næstu daga og er fólk hvatt til að fylgjast vel með á loftgæði.is. Þar eru ekki allir mælar sem mæla brennisteins díoxíðs mengun, til dæmis í Vesturbænum, en þá er fólk hvatt til að kíkja á næsta mæli. Viðkvæmur gæti fundið fyrir óþægindum í þessari mengun. Þeir ættu þá fyrir þetta frekar að halda sig innan dyra en, og við ráðleggjum kannski ekki endilega fólki að vera með ungabörn sofandi úti en þetta er enga síður, þetta er ekki neinn hættuleg gildi sem við erum að sjá enn sem komið er en við viljum bara fólk sé bara meðvitað. Lilja Dögg Alfreðsdóttir, mennta- og menningamálaráðherra og Ásmundur Einar Daðarsson, félags- og barnamálaráðherra leiða lista Framsóknarflokksins í Reykjavík fyrir alþingiskosningar í haust. Kjördæmasamband Framsóknarmanna í Reykjavík samþykkti listana fyrir Reykjavík og kjördæmin 2 á fundi sínum í gærkvöld. Í öðru sæti og eftir Lilju á lista flokksins í Reykjavík og kjördæmi suður er Aðalsteinn Haukur Sverrisson, framkvæmdastjóri, Sigrún Elsa Smáradóttir, framkvæmdastjóri, skipa þriðja sæti og Íris E. Gísladóttir, formaður ung framsókn í Reykjavík, er í því fjórða. Brynja Dan, framkvæmdastjóri og frumkvöðull, skipar annað sæti í Reykjavík og kjördæmi norður og eftir Ásmundi Einari. Þórun Sveinbjörnsdóttir, fráfarandi formaður landssambands eldri borgara, er í þriðja sæti og Gauti Grétarsson, sjúkraþjálfi, í því fjórða. Seinni undankeppni Eurovision fer fram í Rotterdam í kvöld. Daði og Gagnamagnið taka þátt í kvöld. En samt er Gísli Marteinn Baldursson sá eini úr íslensku sendinefndinni sem fær aðganga að keppnisöllinni. Og það eru þetta vegna smits í hófnum, Gísli, sem allir vita um. Já, það er akkurat út af því og það er að vissuleiti einmanalegt að vera hérna einn í höllinni. En á móti kemur að, ég held að upplifunin verði ekkit ólík því sem hún væri ef allt væri eðlilegt vegna þess að við munum fá frábært atriði á sviðinu. Ég hvort er alltaf einnig þessum kústaskáp hér og Daði og Árný að minnstakosti og jafnvel einhverju fleiri og Gagnamagninu verða live frá hótelinu í Grænaherberginu. Þannig að upplifunin fyrir áhorfendur vona ég að verði að minnstakosti jafngóð ef ekki bara hreinlega betri. Það greindist annað smit í Rotterdam í keppninni. Hollenski sigurinn frá því síðast og hann var á, með kynnum á sviðinu á þriðjudaginn. Hefur þetta einhver áhrif á keppnina? Ég hef ekki séð það, ég meina ekki nema bara svona andleg. Smitið er þarna úti svo ég tali eins og Þórólfur og það hefur bara stungið sér niður þarna líka. En ég veit að konan sem að tók viðtal við hann eða kynneri sem tók viðtal við hann á þriðjudaginn, hún var hér á æfingun í dag þannig að hún hefur að minnst kosti ekki verið sett í sóttkví. Nú eins og þú varst að segja, það verður spiluð upptaka af Daða og Gagnamagninu og þau sitja og fylgjast með annars staðar í þessu litla Grænaherbergi, sum allara. En þetta hlýtur að vera dálítið sérstakt. Já, í 65 ára sögu keppninar hefur þetta aldrei gerst áður. Og þetta er bara mjög óvenjulegt og fordæmulausir tímar, þannig að hérna, það er að nota það orð rétt einu sinni. En sko, mér finnst þess að það er bara gott að horfa til Daða og Gagnamagnsins sjálfs sem að, ég veit ekki hvort að er, sko, þeirra sunnlenski bakgrunnur eða hvað það er, þá hafa þau tekist á við þessi áföllefugum kallaðu það, með alveg ótrúlegu æðruleysi og gleði og ég veit alveg að þau eiga sér bara einn á, sko, það er að séu almennilegu Eurovision party heima og enginn sé að hengja haus og meni, ég er komin í Daðapeysun og það er ekki hlutleysi hérna bógi frekar enn í Káir útdorpinu. Nei, það er það greinilega ekki og það er góð stemning hjá okkur í Rotterdam. Það er góð stemning í íslenska hópnum sem við notum þann ágæta frasa áfram. Takk kærlega fyrir það, Gísli Marteinn. Og þá ætlum við að hugað veðrinu. Það er fremur hæg norðlæg átt eða breytileg átt á morgun og víða léttskýjað. Þó má búast við einstöku skúrum eða jeljum landið austanvert. Hiti breytist lítið og áfram má búast við næturfrosti. Hrafn Guðmundsson viðurfræðingur fyrir nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það er Eva Björk Benediktsdóttir sem sér þær í kvöld. Evrópumeistaramóti í sundi hélt áfram í Budapest í dag. Einn Íslendingur keppti í undanrásum í morgun. Mér líður ótrúlega vel, bara ég held að við aldrei líður jafn vel á svona stórmóti.
Almannavarnir hafa fengið fjölda ábendinga að sóttvörnum sé ábótavant á kappleikjum. Og úrslitakeppni NBA-deildarinnar framundan, en meistarar síðasta árs tryggðu sér naumlega sæti þar í nótt. Helstu atriði fréttanna fundi Norðurskautsráðsins lokið og utanríkisráðherra aðildarríkjanna halda nú á landi brott. Rússar tóku við formennsku í ráðinu af Íslandi. Sergei Lavrov, utanríkisráðherra Rússlands, fór fram á að Ísland drægi sig úr refsi aðgerðum sem vestræn ríki hafa beitt úr Rússland á undanförnum árum. Forsætisráðherra segir að afstaða Íslands standi óhögguð. Örfínt svifrik frá eldgosinu í Fagradalsfjalli lúrði yfir höfuðborginni í dag. Heilbrigðiseftirlitið vara við gosmengun í hægviðrinu á suðvesturhorninu næstu daga og ekki er mælt með því að börn sofi úti í vagni. Þá er þessum fréttatíma lokið. Við minnum á Eurovision klukkan 7 og verðið sæl.